Guys, moi aji toh apni khan ke ekta dikhabole ase de. Toh moi video bana time te, ketiaba video bana time te na bishi ekta awaz toh bishi loud pra kobo napare na, etu karne moi ekta order kurishe. I order from Flipkart. Flipkart te order kurishe. Ena hoina moi khulibo de, sabi de. Kina ase, moi bi etia khuli ase. So I guess bhal hobo na ki? Store number bhal hobo naki, return kuribole la saman hobo naki? Iman bhal para packing kurina ase, etu karne iman time loi ase khulibole. Etia finally etu open kurishe. Toh, oh, iman sasta para ulaishe ba, oh my God. Wow. See, ki ase apni ekla buji lobo, etu apni bujibo. Ki ase, video bana time te bishi diktar pai, etu karne moi order kurishe. Bhal ase na nai? Bhal ase koile apni khan ke comment kuri dibo moi. Ai, iman cute kwa, iman cute ase. Ena hoina, oh my God. Etu ase, video bana time te na bishi dukh pai na, etu karne etu la toh iman cute ahishe de. So, let me check once. Hello guys, moi age te koa la toh etu order kura la toh etia connect hoishe de. Connect hobole bishi diktar ase. Etu connect hobole toh yate scanner loi na he connect kura. Moi toh Bluetooth te para connect kure na ki hoi na bhabna kuri thakishe toh. Etu scanner lobo aro yate tai la ID khan lobo aro Flipkart la ID khan lobo. Bishi diktar ase de, connect kuribole na. Toh etia finally etia connect hoishe toh. Etia toh kun kun video bana ase, kunba khushi paile order kuri lobi, bishi reasonable ase, aro ajikali toh offer bishi dia ase. Toh apni khan bi order kuri lobi de, moi bi finally connect hoishe, bishi bhal ase product toh de koina apni khan ke bi dikha ase. Toh kunba khushi paile order kuri lobi apni khan bi. Bye bye.